Kalau zaman bingen Pak, wong bersunatnya ada gelok di depan ini. Kapan habis nak balik salaman, ngisi gelok. Nah ini hijau gelok agak mengisi 100 4 ekor 400 ini. Nah, memang cara wong bingen tuh luar biasa Pak. Kenapa? Dulu kan kalau ada gelok. Aku dulu bersunatnya gara-gara gelok itu garing. Nih anu saja aku dulu sunatnya gara-gara gelok itu. Yang saya hormati Sahibul Hajat tuan rumah Bapak Haji Dayatul Fikri dan Bapak Pria Agung Wicaksana SC, yang mana kedua ini berbahagia. Dua beradik Fikri? Bukan, kamu nih dua beradik ini. Alhamdulillah dua beradik ini berbahagia pada pagi hari ini bisa melaksanakan apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW kepada anak-anak beliau. Wabil khusus sunnah yang diajarkan ini adalah sunnah dari Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, yaitu menghitankan keempat. Ini langsung borongan ini keempat nih. Cuman dua yang ada di sini, duanya disimpan nih karena masih kecil tadi. Kalau zaman bingen Pak, wong bersunatnya ada gelok di depan ini. Kapan habis nak balik salaman, ngisi gelok. Nah ini hijau gelok agak mengisi 100 4 ekor 400 ini. Mengisi 50-50 200 ini kak, ngisi 2000 dah laku lagi main hari ya nak. Budak-budak kecil lah tahu kalau dengan duit main hari. Insya Allah mudah-mudahan keempat ananda kita yang di Hitan, Muhammad Rafa Danis dan Muhammad Rafi Al-Fatih beserta Muhammad Asraf Al-Raffi Wicaksana dan Muhammad Ajis Al-Faris Wicaksana, insya Allah kita doakan keempatnya menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya. Dan insya Allah kelak kita doakan akan menjadi anak yang bisa membanggakan ibu dan bapaknya, dan bisa mengantarkan ayah dan bundanya menuju surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, kabuat yang hadir di tengah-tengah kita semua, insya Allah sekali lagi dulu saya pernah ceramah di sini ketika almarhum orang tua beliau meninggal 40 hari kalau tidak salah waktu itu. Saya diminta mengisi tausiah di sini dan alhamdulillah hari ini buah dari silaturahmi ananda beliau langsung datang ke majelis, datang ke rumah saya Kamis malam Jumat, meminta kesediaan untuk mengisi hikmah hitanan. Karena kalau ceramah siang ini paling banter 15 menit lah Pak, paling lama juga 10 menit. Karena kadang-kadang ceramahnya juga jam 12 kurang 10 baru ceramah. Jam 12 lah nak ajan, wong lah nak berhenti pula, nak makan pula kan. Nah ini ceramah sekali ini jam 11 lewat 10. Ini tablik akbar ini nih, bukan lagi ceramah siang ini. Ini ceramah siang ini kan paling lama lah setengah jam, paling lama nah, setengah 12 sampai jam 12. Ini jam 11 lewat 10 Fik. Ini tablik akbar, bukan ceramah ini. Tapi insya Allah mudah-mudahan Evi sehat. Alhamdulillah ya, tadi sudah di Al-Fatihahkan guru kita K. Haji Ahmad Taufi Hasnuri, karena saya tahu beliau lama di sini. Berapa tahun ngisi majelis? Satu Fik. Nah, sudah 4-5 tahunan beliau ngisi majelis di sini. Alhamdulillah di majelis kami setiap malam Jumat dikirimkan Fatihah buat beliau. Nah, beliau termasuk memang di dalam Mas Furo, majelis asatizah peduli umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini. Dan kami Kamis kemarin sudah berziarah ke makam beliau di Gelebak, alhamdulillah. Dan ada beberapa hal yang sudah kami bahas untuk kami rubah. Salah satunya pintu masuk itu cek, nah kami rubah nanti. Karena mungkin yang gali kemarin tidak mikir, jadi waktu masuk dari pintu depan itu langsung nombornya ke makam Ustaz. Jadi langsung nombor ke makam Kiai. Nanti akan kami pindahkan rencana ke ujung sebelah sana. Jadi masuk ke situ tidak langsung depan kuburan rencana. Mohon doa mudah-mudahan apa yang sudah direncanakan oleh kawan-kawan Mas Furo insyaallah diridhoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhamdulillah sampai hari ini majelis-majelis beliau baik di luar maupun di rumah beliau di Gelebek masih terus berjalan, dan kami sudah support dengan anak beliau Ricky, jangan sampai ada yang stop. Majelis-majelis Buya harus tetap berjalan ya. Kiai boleh dak katik tapi ilmunya harus terus mengalir agar setiap acara-acara majelis kita bisa berkirim Al-Fatihah kepada guru-guru beliau ya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, ada ustazah kita ini hadir di tengah-tengah kita. Sehat saja. Alhamdulillah ini saja nih galak main ke rumah juga Bu sama makna ini. Umurlah 70 lebih saja. 75. Umur 75 malu tak kamu? 75 masih ngajar Ustaz ini, ngajar ibu-ibu di tempat kami di kampung ini. Nah, kita masih muda-muda lah, nemen lah tekapar daripada bangunnya kali ini, nemen lah tekapar daripada bangunnya. Ini guru-guru kita mulia sehat alhamdulillah. Kita doakan ustaz-ustazah, qori-qoriah, guru-guru kita semuanya disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para jamaah semua yang insya Allah dimuliakan Allah, tentunya yang pertama kita menyampaikan rasa syukur kehadiran Allah. Begitu banyak limpahan rahmat, nikmat, hidayah, inayah yang Allah berikan. Walaupun khusus yang paling penting sekarang nikmat kesehatan. Kenapa saya bilang nikmat kesehatan ini? Negara sekarang ini lagi rungsing. Ngapo? Ada di salah satu negara di dunia ini yang sedang terkena wabah virus. Nama virusnya corona. Virus ini bukan main. Kapan nyerang mati. Dak ketik cerita lagi, Pak. Kapan nyerang mati. Ana bukan risau dengan virusnya, tapi risau dengan pernyataan Habib Abu Bakar. Penyakit corona itu, Pak, sudah disebutkan puluhan tahun yang lalu oleh seorang habaib, Pak, di dalam sebuah kitabnya. Kitab itu sudah dicetak, sekarang cetakan ketiga. Di dalam kitab itu dijelaskan bahwa nanti menjelang hari kiamat akan datang satu penyakit yang belum pernah datang di masa-masa sebelumnya. Nama penyakit itu, kata Habib, disebutkan Corona. Tulisan di bahasa Arabnya di dalam kitab itu Corona, atau kita sebut sekarang Corona. Berarti benar, Pak, kiamat ini sudah parah. Nah, jadi yang kata bahasa itu berhentilah, maksud aku. Sedekahlah, rajinlah ke majelis. Yang mendep di rumah baik, yang tidak pernah ngaji, datanglah ke majelis. Benar, Pak, bukan aku tibu. Kiamat ini sudah parah nian. Benar-benar sudah parah, Pak. Saya balik dari Masjidil Aqsa kemarin. Saya berangkat ke Masjidil Aqsa. Bagaimana saya melihat pohon gorkot itu, Pak, di sepanjang kota di Palestina sudah ditanami oleh orang-orang kafir Yahudi, Pak. Kenapa mereka tanami? Ada hadisnya. Itulah hebatnya mereka ini, percaya dengan hadis Rasul. Kita dewe dak percaya. Karena di dalam hadis itu menjelang hari kiamat nanti akan hadir jundullah. Akan datang tentara-tentara Allah yang akan membasmi orang-orang Israel itu, Pak. Mereka akan dikejar, dibunuhi, Pak, oleh tentara-tentara Islam. Mereka sembunyi di balik dinding, dinding ngomong. Sembunyi di balik pohon, pohon ngomong. Sembunyi di balik tembok, tembok ngomong. Tapi kata Rasul ada sikok pohon yang tidak ngomong. Namanya pohon gorkon. Pohon ini tidak ada ngomong. Kalau di situ ada tempat bersembunyi orang-orang Israel. Ada di situ, Pak. Dipercayai sama orang Israel. Sekarang ditanam sama mereka pohon itu. Jadi kemarin kami dibawa ke Israel itu, Pak, di pinggir-pinggir. Ini Ustaz, pohon gorkot katanya. Pohonnya rimbun, Pak, kecil, pecak model payung bentuk pohon itu. Jadi memang kalau untuk tempat singitan saja pasnian pohon itu. Oke, memang tempat untuk singitan pasnian pohon itu. Dan pohon itu di sepanjang Israel itu, Pak, di Palestina itu sudah ditanami, Pak, oleh orang-orang Israel. Ngapo? Mereka itu penakut sebenarnya. Berani nyerami-rami. Memang, Pak, pasnya masuk perbatasan itu, Pak, dari Yordan masuknya kami. Nak masuk ke Palestina itu dijago, Pak. Lewat border namanya. Oh, megang senjata kalau, Pak, macam ini. Anak pertama nak protes juga, Pak, dengan pembimbing, dengan motoib yang di sana. Ustaz, kita masuk hotel dulu. Dia ngomong besok pagi jam 4:30 kita ke masjid. Wah, anak marah. Kata anak, ngapa nak 4:30? Kami nak tahajud. Nak di Masjidil Aqsa tu nak tahajud, nak solat. Ustadz, bukan sama dengan Masjid Madinah, bukan sama dengan di Mekah, Ustadz. Ngapo? Di sini 4:30 pintu dibuka. Gila tak kamu? Beruntunglah kita di masjid tengah ngangap-ngangap. No, terbuka-buka pacak masuk. Sampai teko maling pacak masuk, celengan hilang. Di masjid di Palembang ini, Pak, saking kebebasnya kita ni masuk. Maling pacak masuk. Selesai, celengan hilang. Jangan main-main. Masjid Taqwa tempat anak itu, Pak, 4 kali hilang celengan. Yo. Apa namanya alat yang untuk sound ini, yang untuk apa namanya, yang bukan ini, ada alat-alat itu, nah dia tahu pula mahal ketua itu, Pak. Wong lagi solat, pintu tidak dikunci ruang imam itu, masuk dari situ. Selesai di masjid depan rumah anak itu, Pak, awas lihat itu bulan puasa, marbot lagi nengeri wong ngaji, nak nunggu buka, tertidur. Kapan terbangun suara hilang, bukan suara hilang, tip tu hilang, dilanjak ke wong. Di Palestina sana, Pak, nak masuk ke Masjidil Aqsa, pintu ni ditutup, Pak. Banyak pintu, tapi yang dibuka cuma 2. dijaga oleh tentara Israel, Pak. No. Dengan senjata laras panjangnya. Kapan dia ngomong belum nak buka, dah baca, Pak. Nak melawan lagi tu. Rada rasa juga nak ku tangan ni, cuma nyengok seten panjang turun, Pak, mundur gitu. Kalau dia kena tembak aja gitu di sini. Panjang no, senjata ni 4-5 sekali nyago, Pak. Tengah ngacengenges dia nak masuk ke masjid itu. Kapan dia bukakan pintu, baru pajak kita masuk. Lebih lucu lagi selesai solat, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Klak klak klak, mati kalau. Lampu mati, sound system mati. Pertama anak bingung apa model macam ini kata. Habis selesai itu nak nyang kenari kan? Habis solat subuh. Nak solat isyraq lah, nak solat duha, tengah tujuh ada yang marahi. Ukrut dia tanya, keluar. Nah, bingung anak. Kami masih nak di sini kata mi. Tak bisa. Kapan kita dak galak keluar, dikunci sama mereka, Pak. Dah ajak mentu dari Masjidil Aqsa. Jadi kita jangan main-main, Pak. Mumpunglah di kampung-kampung kita ni masjid terbuka, tengangap lebar-lebar, datangilah. Ngapo? Kiamat sudah parah, Pak. Bukan anak nakut-nakuti. Salah satu ciri yang disebutkan oleh Habib Abu Bakar tadi, salah satu penyakit yang bakal keluar di akhir zaman, namanya corona. Dan penyakit itu sekarang sudah keluar. Ini menjadi iktibar pelajaran buat kita untuk memperbanyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita sehat, Pak, sekarang kemana-mana alhamdulillah sehat, segar bugar syukuri. Kenapa? Kalau nikmat sakit ini apalagi wabah virus ini sudah didatangkan oleh Allah, selesai, habis kita, Bapak Ibu. Ya. Salam teriring salawat curahkan kepada junjungan kita suri taula dan umat, sosok manusia yang paling agung, kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, pada seluruh keluarganya, para sahabat-sahabatnya, dan insya Allah kita semua para pengikutnya hingga akhir zaman. Kita berdoa, bermunajat, bermohon kepada Allah, mudah-mudahan sebelum wafat kita semua yang hadir di sini diberikan kesempatan oleh Allah bisa berziarah ke makam Rasul sallallahu alaihi wasallam, bisa berdiri di depan makam Rasul, bisa bersolawat langsung. Ini terutama yang sudah punya duit, tidak usah nunggu-nunggu yang lain, Pak. Umroh sekarang mumpung kapan dia pacak umroh, pergilah. Kalau yang tak kacik duit, mengkalilah, Pak. Nak banyak beramal, nak banyak berdoa. Kalau yang ada duit, tak perlu banyak-banyak beramal. Buka berangkat, daftarkan umroh, berangkat. Kelar. Kalau yang buntu, mengkalilah, Pak. Nak pakai beramal-beramal. Ini duitlah banyak, pakai nak berdoa. Ya Allah, berikan aku kesempatan untuk umroh. Duit tabungan banyak. Uji malaikat, bukan kesempatan, Mang. Kau tidak galak nian berangkat. Duit ada, tinggal tarik. Berapa duit? Selawi juta. Tidak banyak, Pak Bu, duit selawi juta itu. Duit selawi juta, kita bisa ziarah ke makam Rasul, bisa melihat Ka'bah, bisa tawaf, bisa sa'i, bisa umroh. Itu tak sebanding dengan duit 25 juta yang kita keluarkan, dengan ibadah yang kita dapatkan. Dan sikok lagi, makanya saya sekarang kalau mimpin zikir saya tambahin. Dulu saya doanya, Ya Allah, takdirkan kami yang hadir di sini bisa Engkau berangkatkan ke tanah suci Mekah dan Madinah untuk haji dan umroh. Sekarang saya tambahin, dan bisa berziarah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Kenapa? Aqsa ini hampir kita lupakan, Bapak Ibu. Wong kalau berdoa pengennya cuma haji umroh, tak pernah terpikir ke Palestina. Ngapo? Takut. Karena kita selalu ditakut-takuti selama ini. Benar tak? Oh, Palestina tu kaget sama Israel, ditembak ini. Tak katik-katik, Bu. Faham? Tidak katik. Kalau yang nyago memang adonian. Megang senjata memang ada. Yang nembak-nembak tak katik. Berperang tu bukan di Aqsa sana, tempat lain daerah konflik. Di Aqsa aman-aman baik. Memang ditanyanya, Pak, dan kita tidak usah heran. Kamu nak main ke Kodam sana nah, ada tak orang megang senjata? Heran tak kamu? Tidaklah tentara megang senjata. Ngapa kita nak heran? Mencakap puan lah megang senjata, hati-hati ketembaknya gitu. Salah tembak, aman tentara memanglah gawe dia pegang baik. Nah memang, memang kalau depannya nama Muhammad ini agak ribet sana. Anak hampir tinggal, Pak. Kami yang 13 berangkat. Gubernur ngajak emak beliau, Gubernur Babel, Pak Doktor Teddy. Saya ngawani beliau sebenarnya. Minta ngawal, beliau dapat undangan wali kota Hebron di Palestina. Ini Mister Teisir Teddy diajak untuk ngawani rombongan ini, ngurusi segala-galanya. Jadi rombongan gubernur, bini beliau, emak beliau, kakak beliau sudah masuk. Untuk angkat saya sudah masuk. Saya dewean, Pak, tertahan di border. Tidak bolehnya masuk. Dia ngomong, aku cecadak baca bahasa Arab, Pak. Diamnya aku. Muhammad dia ngomong. Uji ngomong ibaratnya. Muhammad, ya, ngobrol dia dengan kawannya, Pak. Mama ini, lama dia sana payah, Pak. Hak petorio, kalau uji tak acak masuk, tak baca. Kalau ujinya tak boleh, tak boleh. Nah, itu masalahnya di sana itu memang. Ngobrol dia dengan kawannya, aku biar, Mama ini, jengoknya lagi, paspor aku toleh kawannya. Mungkin dia nih bingung, Pak, nama nih Muhammad kan banyak orang Arab kan nama Muhammad nih kan, tapi badan tidak ngenjuk. Yang Arab musak tinggi dong mancung ini Muhammad Ali ngapa badan macam ini menggali kan? Aku diam kepada dia ngobrol. Tak lama Pak, sekitar 30 menit anak tertahan di border, yang lain sudah di luar galau. Ya, rombongan gubernur sudah di luar galau, anak masih tertahan di luar. Ya, sambil katanya, silakan jalan. Baru anak masuk Pak. Asli Pak, memang kalau yang nama-nama Muhammad agak saru dikit lah macam itu. Dan sana jangan cecaan pakam bahasa Arab gitu, selesai kuang di sana. Lemak lah cecak buyan baik gitu, cecak tak ngerti no, cecak ini baik. Dan jangan ngeluarkan HP Pak di border. Kalau kita dikeluarkan HP di border, tidak ditanya lagi, langsung Pak. Dia udah kurang demen di foto-foto tuh nah. Bukan cak wong kita, kalau wong kita ni demen yang berfoto. Kalau umroh tu batang kurma diajak selfie. Begitu ngapo jemaah ini para unta diajak selfie. Pembimbing umroh ni lewat, dah diajak wong gitu berfoto. Tak laku, tapi aman di Mekah sana untuk melawan kalau di sana diajak selfie. Nah, wong Israel paling tak galak di foto-foto Pak. Kapan kita ngeluar ke HP, satu rombongan Pak suruhnya balik. Makanya kami dipesenian waktu dari Jordan dipesen, Ustaz tolong kasih tahu jemaah jangan sampai ada sikok pun yang ngeluarkan handphone. Kenapa? Wong Israel paling tak demen di foto-foto. Nah, jadi kita sepanjang border HP masuk, silent kan, jalan gitu. Nah, kalau sudah lepas dari border, masuk mobil di Palestina, nah terserahlah kamu nak apa. Tapi di batasan ini jangan coba-coba. Makanya saya terus berdoa sekarang, minta supaya bisa ke Palestina juga. Kenapa? Karena penting Bapak Ibu. Kehadiran kita di Palestina itu ternyata menyupport kawan-kawan kita yang ada di sana. Mereka ngerasa apa istilah kita ini. Ada pendukungnya, ada gagah juga ketika nyengok kehadiran kita. Kenapa? Sedih Pak, masjid sebesar itu di Palestina itu sapnya cuma 3 Pak berisi. Bukan pecah Masjidil Haram, pecah Masjidil Nabawi Pak, sampai terpenuh-penuh ke belakang. Masjidil Aqsa tidak Pak, tidak sesuai dengan bayangan kita. Masjid sebesar itu sapnya cuma 3 sap. Ya Allah, sedih rasanya. Makanya yang sudah pernah ke Mekah bolak-balik, berhentilah dulu sekarang main ke Aqsa. Umroh pergilah. Kalau bisa umroh ke Aqsa. Baca Ustaz Nawidenci yang berangkat kemarin umroh langsung berangkat ke Aqsa, itu luar biasa. Baik Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tausiah saya tentang hitanan ini. Sebenarnya hitanan ini sunnah Pak. Walaupun sunnahnya bukan datang dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi sunnah ini diiyahkan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah hitan ini sendiri datangnya dari Nabi Allah Ibrahim Alaihissalam. Ada yang mengatakan Nabi Allah Ibrahim ini dihitan umur 83, ada yang mengatakan umur 80. Pokoknya umur 80-an lah Nabi Allah Ibrahim itu dihitan. Bapak Ibu jangan bayangkan Bu, 80 tahun umur, mana hitannya? Lain, modelnya lain dengan kita. Beda, jangan dibayangkan. Makanya tadi kata Fikri tadi ada yang 1 tahun sudah dihitan. Bagus Pak. Kalau memang anak itu siap ini, hitanlah lagi kecil itu. Kenapa? Benar, mereka tak tahu. Kalau lah tua macam ini, lah tahu. Takut-takut dia. Agak macam mana macam itu kan. Ngeri, apalagi nyok cerita. Nah, mangkanya dulu diakali lah. Memang cara wong bingin tu luar biasa, Pak. Kenapa? Dulu kan galak ada gelok. Aku dulu bersunatnya gara-gara gelok itu, garing. Ni anu saja, aku dulu sunatnya gara-gara gelok itu. Kan wong waktu salaman, masuk ke duit di gelok itu. Jadi penuh kan. Aku diajaklah oleh mak aku ke acara sunatan. Uji mak aku, li. Oh, no, no, kakak itu banyak dapat duit. Kau nak galak ada duit macam itu. Galak mak, kau galak bersunat. Oh, yo bersunat. Itulah gara-gara aku sunat dulu. Mangkonya ping jok gelok sini ni. Cuman 4, rengko juga gelok ini 4 kak. Ini 50, 200 ini. Nah, kenapa? Gelok itulah dulu bikin aku galak bersunat. Kenapa sunat ini dimasukkan Rasul di dalam hadisnya? Namanya sunatul fitrah, sunah kesucian. Sunnah kesucian ada 6 Pak. Salah satunya adalah berkhitan. Dimulai dari yang paling pojok sunnatul fitrah itu adalah mencukur kumis. Nah, ini termasuk sunnah kebersihan Pak. Kumis ini dicukur, jangan lebih dari 40 hari. 40 hari potong. Karena ini termasuk sunnah kebersihan. Jangan dibiarkan kumis panjang ke mana-mana Pak, sampai ke rumah tetangga ya. 40 hari sunnahnya diajarkan Rasul dalam sunnatul fitrah, potong. Lalu kemudian turun ke bawah menggosok gigi. Makanya Rasul mengajarkan siwak Pak. Solat dengan siwak lebih hebat 70 kali solat tanpa siwak. Yang kalau Rasul kemana-mana tu Pak bawa siwak. Siwak tu kayu pohon namanya siwak. Itu kalau sebelum solat, pas nak wuduk digosok-gosokkan. Kalau kita sekarang gantinya pasta gigi, sikat gigi. Ternyata itu termasuk sunnatul fitrah, sunnah kebersihan. Sunnah kebersihan yang diajarkan oleh Rasul, sikat gigi paling tidak minimal sekarang 3 kali dalam sehari gitu. Pagi ngosok gigi, siang ngosok gigi, mandi sore ngosok gigi, syukur-syukur sebelum tidur kita bisa bergosok gigi. Syukur-syukur kita mengistiqomahkan membawa siwak. Setiap sholat 5 waktu 5 kali sehari semalam kita menyiwakkan gigi kita. Ya, alhamdulillah. Kalau tidak minimal 3 kali sehari kita membersihkan gigi, karena itu termasuk sunnatul fitrah, sunnah kebersihan. Sikok 2 turun ke bawah. 3 sunnatul fitrah adalah mencabut bulu ketiak, Bapak Ibu. Jadi bulu kelek ini Bapak Ibu jangan dibiar kepanjang, Bu. Ya. Memang sunnahnya dicabuti. Ya. Apa namanya? Iya, dibuang. Nah, kecuali Samson. Karena Samson itu kapan dicukur bulu keleknya habis dia udah pacak ini. Iya, kekuatannya ada di bulu keleknya, Nah, kalau kita ini 40 hari maksimal potong, Pak. Ya. 40 hari maksimal potong. Kenapa? Karena itu sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, yang keempat apa namanya? Jenggot. Nah, jangan terbalik. Jenggot ini sunnahnya dipanjangkan. Kalau kumis sunnahnya dipotong. Kita ini kalau terbalik, kumis panjang, jenggot yang dipotong. Nah, kalau bisa apa namanya itu jenggotnya yang dipanjangkan karena dia sunnah, kumisnya yang dicukur. Nah, Ustaz Ali itu ngomong ke sunah-sunah dia dewek dah kata jenggot. Nah, aku galak dia ngomong macam itu. Ustaz Ali ngajar ketua al sunnah dia dewek dah kata jenggot. Anak ni bukan dak galak manjang ke jenggot, lah galak. Lah pengennya cuma dak tumbuh. Mak inilah nak mano. Dipopok sudah, dibeli obat sudah, ada acara. Kalaupun panjang jenggot aku ni lucu. Iya saja, manjang sikok-sikok, tak bertumbuhnya, tak beraturan. Ini panjang, ini panjang. Yang ini panjang, ini melintir. Jadi walhasil tak baca, Pak. Aku lah berkacau, geli. Bini aku juga ngomong, Bi, kaget be dulu, Bi, berjenggot-jenggot tu. Aku lemah nyingok kamu berjenggot. Ah, makanya saya 40 hari cukur, Bu. 40 hari cukur. Memang, aduh, ni orang tu yang galak berjenggot tu. No, tak orang Arab tu. Bagus, rapi ni anak. Kita tak baca. Oh, saya pikir itu kan jenggotnya lemah, tertata itu. Kalau ada tukangnya nih, aku rasa itu. Ini tukang untuk, iya, cak tukang taman itu, no, ngerapi-rapikan itu, ya. Hah? Bagus, kalau aku tak baca, Pak. Nah, mainlah, nah, jarang-jarang. Jadi, analah berapa kali nyubuh-nyubuh nak manjang ke jenggot. Pengen juga, Pak, karena katanya kan tempat bergantung bidadari, gini nih, ya. Ah, itu rumah kau cemburu lah tahu ini, ah, ada bidadari, udah tiga pikir itu, ya. Ha? Pengen rasanya manjangkan, cuma tak kasih bagian. Memang tak bagus, Pak, jenggot anak macam inilah sikok-sikok. Jadi tak baca, walhasil anak terima ini dari Allah. Kalau sudah kita terima, yang keempat. Yang kelima, sunnatul fitro, maaf, mencukur bulu kemaluan. Makanya bulu kemaluan itu, Bu, per 40 hari atau maksimal 1 bulan dicukur, dibersihkan. Kenapa? Dibalik membersihkan itu, disitu ada kesehatannya. Jadi apa yang diajarkan Rasulullah di dalam sunnatul fitrah itu, di situ menyimpan dampak kesehatan, Pak. Makanya sekarang terbukti masalah corona. Ya, kenapa di negara-negara Islam tidak ada terjangkit virus corona? Ternyata virus itu paling takut dengan banyu, Pak. Wong Islam sehari 5 kali berwudu, selesai virus itu. Makanya yang takut dengan virus corona banyak-banyak berwudu, selesai, berlari virus itu, mati, Pak. Jadi ternyata di balik berwudu itu ada kesehatan yang luar biasa. Wong biasa nyuci tangan baik, kita ni tekorai dicuci, Pak. Sehari bukan 2 kali, sehari 5 kali. Makanya wong Islam, ibu-ibu, tak perlu bedak kamu, tak perlu lipstik, tak perlu apa. Cukup wuduk, cantiklah itu. Iyo, buanglah balik dari sini titip lipstik kamu, salah lagi. Okey, abang bibu, makai apa. Cukup berwuduk baik, bersinarlah itu raya kamu. Ni yang yo, ya tapi tadi bodohnya, benar-benar belajar majelis. Nah, sini ada majelis. Hari apa sini majelis? Kamis. Ah, hari Kamis siang, jam 2. Ibu-ibu ada juga. Ibu-ibu yang jam 2 tu. Nah, ibu-ibu datanglah ke sini. Siapa pengganti beliau? Ustaz Habib Haji Karol. Haji Karol sama Habib Gasim. Nah, sama Habib Gasim Al-Kaw, Habib Karol Al-Haddad. Itu luar biasa kalau timba ilmu dari mereka, belajar cara berwuduk mak mana. Wuduknya benar. Wajah kamu bersinar, Bu, insyaAllah. Bersinar, tak perlu lagi bedak. Ngapung Islam sudah diajarkan. Cantik-cantik, bersih-bersih. Sehari 5 kali nyuci rai. Wayang kebaikan kamu. Ngapa tak ada bersih lagi? Teko virus lagi berlari. Luar biasa. Jadi dibalik sunnatul fitrah sunnah kebersihan yang diajarkan Rasul yang kelima tadi, mencukur bulu kemaluan. Kenapa? Maaf, kemaluan itu tempat yang paling lembab, Bu. Semakin jarang kamu bersihkan, semakin mudah bagi kuman untuk bersemayam di situ, Pak. Nah, satu. Kedua, maaf, bulu kemaluan yang tidak dibersihkan bisa menjadi asbab solat kita tidak sah. Ngapa Ustaz tidak sah? Maaf, ibu koyo, bapak koyo, bersih ke belum tentu bersih. Apalagi ibu, maaf, banyak kencingnya lekat di bulu kemaluan, ibu. Bersih kenyanya tidak ada bersih nian, terpakailah celana bekas banyak kencing tadi, tidak sah hukum solatnya. Makanya di situ ada sunnatul fitrah, sunnah kebersihan itu dicukur. Jangan sampai lewat dari 40 hari. Nyukur dewek ibu, tidak nak ke salon nian. Ya bereja, nak diapakin, nak diajar ke pula. Mana nyukur, ya bereja lah dewek. Ya nah, dah senang ambil salon nian, nak pergi ke salon bereja dewek. Ya dah. 40 cukur, 40 hari cukur. Nah, yang terakhir, sunnatul fitrah yang diajarkan Rasul kebersihan adalah berkhitan. Apa berkhitan itu? Membuang sedikit bagi laki-laki di ujung kemaluan, namanya kulub. Dipotonglah sedikit, cuman sedikit baik. Kenapa? Ternyata sunnatul fitrah yang keenam ini, yaitu berkhitan ini, sekarang bukan cuman orang Islam baik, Pak. Kenapa? Orang-orang non-muslim pun di luar sana sudah banyak mereka yang berkhitan. Ngapo? Mereka mengakui orang-orang yang berkhitan rata-rata terhindar dari penyakit kelamin. Kenapa? Kolop itu, Bu, yang ujung maaf kemaluan itu, itulah tempat menyimpan kotoran ketika kita beristinja tidak bersih, Pak. Sisa-sisa banyak kencing itu lekat di ujung kolop itu, itulah tempat kuman bersemayam, Pak. Itulah yang membuat orang banyak kena penyakit kulit. Makanya sekarang maaf, orang-orang non-muslim, tanyalah dengan dokter-dokter yang biasa menghitan, Pak. Mereka sudah rato-rato berhitan. Dan mereka ngerasakan memang berhitan jauh lebih lemah daripada wong yang tidak dihitan, Pak. Bukan cara kita bingin. Ingat tak cara kita dulu, Pak? Bala bersunat. Yang nyunat mantri. No, cicek-cicek. Nyingok cicek, bawa selesai. Maki bila, Pak. No, ingat tak kamu dulu? Sekarang ada namanya sunat laser, ada yang semi laser, nyunatnya pakai laser, kemudian dijahit tetap. Ada yang zaman baru sekarang ini, Pak, nyunatnya laser dibungkus baik pakai lem. Yo, pecah helm macam itu. Tidak ada dijahit. Kalau anak aku kemarin, karena nenek kami dokter, Dokter Toto Kamaludin itu nenek aku itu. Karena nenek kami dewek dokter, diajarnya semi laser. Jadi disunatnya semi, sisanya dijahit tetap. Nah, jadi tetap dijahit, ujungnya itu tidak ada dilem. Aduh, sekarang pakai lem, Pak. Tidak pakai jahitan lagi. Dan hebatnya kalau dulu habis bersunat, seminggu je di rumah. Sekarang habis bersunat sehari lah pacak berjalan. Ngapo? Ada helmnya, Pak. Ada sempak yang memang dibentuk nian untuk melindungi itu. Jadi kapan habis bersunat kita pakai langsung nyaplok. Kalau zaman bikin kan habis bersunat kan, oh, sewet ni tadi kan. Mano-mano dicekeli karena takut nyenggol itu tadi pedih kan. Dan yang kedua, kalau habis bersunat, kata orang tua dulu, tak boleh banyak berjalan. Ngapa? Kalau terlangkah di tai ayam, bengkak. Ingat tak kamu dulu? Aku galak berpikir sekarang, apalah hubungan bengkak dengan tai ayam itu? Rupanya cara orang tua dulu pinter, Bu. Kalau kita omongi, jangan banyak berjalan. Orang tua lah tahu kita ni tekak, pasti nak berjalan pula. Salah satunya ditakutinya, kalau terlangkah tai ayam, bengkak. Ngapa dulu di kampung banyak ayam? Otomatis kita takut. Kita tidak berpikir, setelah besar ni lah baru berpikir gitu. Apa dia hubungan tai ayam dengan bengkak itu? Sama pecah dulu, kalau puasa jangan berenang. Kalau kentut di banyu, apa namanya, batal. Apa dia hubungan kentut di banyu dengan batal? Yang membatalkan itu makan dan minum. Enak? Tuh rupanya makruh hukumnya berendam pada saat puasa. Itulah cara orang tua ngajari. Kalau kamu nak ini, apa namanya, nak kencing, ya dah dulu. Boyut numpang kencing, anak boyut nak kencing. Kalau kita pikir, apalah hubungannya? Oh, rupanya, Pak, di tempat-tempat bukan tempat umum, buang air besar, buang air kecil, di situ ada penghuninya, ada yang duduk, ada yang tinggal. Diajarkanlah tata caranya, permisi dulu. Jadi cara wong bingen tu memang luar biasa cara ngajari. Dulu, Bu, aku belum tahu hadisnya. Ibu aku kalau nak tidur, no, bersihkan tempat tidur ni, pakai apa namanya, kain ini. Aku dulu berpikir, ngapalah ibu aku ni pasir dah katik di tempat tidur tu, debu dah katik, ngapalah dia ngibas-ngibaskan macam ini. Setelah kita belajar kitab, belajar hadis, tahulah kita bahwa tempat tidur yang sudah ditidui oleh, dari pagi nak kita tidui, malam kita nak nidui, didului oleh tidui oleh setan belis, Bu. bahasa kita ngibas kini permisi, jen minggir jen, aku nak tidur gantian. Bahasa itu macam itu bu pak, cuma jangan dipraktek ibu kayak malam laki kamu tidur jen minggir jen mati, gemala dengan laki kau ngatu ya aku jen. Kena tu itu dan secara kesehatan tempat tidur yang dari pagi tidak ditidur ibu, di situ ada partikel-partikel yang sudah mati dan itu bisa menyebabkan penyakit. Ternyata sunnah yang diajarkan orang tua dulu pinter luar biasa bu. Tak boleh motong kuku di depan lawang, kaget jadi gadis tua. Kalau bujang-bujang tua. Sampai sekarang kita tak berani motong kuku depan lawang, depan pintu. Padahal setelah besar kita mikir, oh ternyata kalau motong di depan pintu nganggu orang berjalan. Jadi luar biasa cara-cara orang dahulu itu di dalam mereka menerapkan sunnah dan mengajarkan kepada anak-anak. Karena dia sudah tahu tipikal manusia, tipikal budak ni hobinya mantap. Gimana anak kamu sekarang? Dilarang jangan macam ini, malah digaweknya. Tak boleh macam ini, malah digaweknya. Karena kita tidak punya cara seperti yang dimiliki oleh orang tua kita dulu di dalam mendidik dan mengajarkan anak. Mudah-mudahan Fikri dan adik bisa mengajarkan anak-anak beliau, keempat anak-anak beliau ini, insyaAllah mudah-mudahan mampu dididik dengan pendidikan agama yang baik, dibekali dengan pendidikan agama sehingga kelak tak kata yang kita bisa banggakan bagi anak-anak ini, kecuali ketika kita wafat, ketika kita meninggal, mereka mampu mendoakan dan menyolatkan kita. Itulah pak, anak ngomong dengan anak-anak, tak kata nak yang ku pengenkan dari kau, kecuali Abi mati, kau nyanggup ngimami aku. Kau mati, aku mati, kau nyanggup nyolatin Nabi, kau nyanggup doain. Itu yang anak pengen ni. Makanya anak-anak tamat SD pesantren pak, tamat SD pesantren, katik pilihan. Ngapo nak nedik di luar, anak tak sanggup. Dari pagi anak berdakwah sampai ke malam, balik pagi balik malam, pagi balik malam, tak teluru dengan anak. Jalan sikok-sikoknya titipkan anak-anak. Alhamdulillah anak-anak yang nomor satu sudah 2 tahun di Darul Habib pak, bintin Abuya Habib Mopul Al-Kaw. Diminta Abuya 10 tahun tinggal di sana. Ambeklah Abuya, kaget besar baru ku ambek lagi. Nah itu baik. 10 tahun dia nginap di sana pak, tinggal di Darul Habib di Sukabumi. 2 tahun tamat dari situ ke Yaman, ngabdi setahun, baru boleh balik ke Indonesia, ya, balik ke Palembang. Sudah, bismillah, nak ngomong dengan bini anak, 13 tahun berpisah dengan anak. Kita lepas kelah, ikhlas-ikhlas. Yang nomor 2 ini, kelas 6 kakek naik, anak-anak pesantren ke lagi, betino anak nomor 2, pak. Nomor 3 SD juga, tamat SD, anak pesantren ke. Nomor rumah ribut kemarin, labi yang membudak pesantren kalau, mak mana kita ni, oh ini kebuat lagi, gampang lah itu, ya. Lah ya budak habis, kata lagi, ada alasan, biar kau tu galak main budak kecil lagi, kita buat kadek lagi. Main itu kan doa caranya ya dah. Goyur baby, beda. Insya Allah mudah-mudahan manfaat. Ada salah minta maaf kepada Allah, minta ampun. Hampir 40 menit anak sudah ceramah ya. Insya Allah mudah-mudahan kebersamaan ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada salah saya minta maaf, kepada Allah kami minta ampun. Walaupun minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.